2016年1月12日、トルコ統計局より Milk and Milk Products November 2015がプレスリリースされました。そこでその内容を一緒に確認してみましょう。もう一度タイトルは Milk and Milk Products November 2015です。それでは確認してみましょう。The amount of collected cow's milk in November increased by 6.7% when compared to the same month of the previous year ということで、2015年11月の、牛乳採取量は前年比プラス 6.7% ということです。Drinking milk production by integrated dairies became 113,276 tons in November and increased by 0.1% when compared to the same month of the previous year. Cheese production from cow's milk was 49,539 tons and increased by 4.1% when compared to the same month of the previous year. Cheese production from sheep, goat, buffalo, and mixed milk was 304 tons and increased by 2.4% when compared to the same month of the previous year. ということで、11月の乳飲料製品は、11万3276トン、の生産は11万3276トン、前年比プラス 0.1%、牛乳原料のチーズ製品は4万9539トン、前年比プラス 4.1%、羊、ヤギ、バッファロー、そして、混合ミルクは304トン、前年比プラス 2.4% ということです。Yogurt production became 86,292 tons in November and increased by 2% when compared to the same month of the previous year. Drink made of yogurt production became 51,782 tons and increased by 10.4% when compared to the same month of the previous year. ということで、ヨーグルト製品は 86,292 トン、前年比プラス 2%、飲用、ヨーグルトは 51,782 トン、前年比プラス 10.4% ということですね。In November, the average fat rate of cow's milk collected by integrated dairies was 3.5%. The average rate of protein was 3.3% ということで、11月の平均の乳脂肪率は 3.5%、タンパク質は 3.3% ということですね。はい、以上が、トルコ統計局のプレスリリース、Milk and Milk Products November 2015のご紹介でした。今回はご視聴いただきまして誠にありがとうございました。